Pagi itu, kabut tebal menyelimuti hutan bambu. Tung-tung dan balerina mencium aroma petualangan. Di antara pohon bambu muncul gerbang misterius tertutup akar. Tiba-tiba, Cappuccino Assassino muncul. "Aku sudah menunggu kalian," katanya sambil bersiap siaga. Tung-tung mengeluarkan gulungan kuno bercahaya. Cahaya itu membuat akar di gerbang mulai melonggar. Gerbang pun terbuka, dan di baliknya terbentang lembah kabut kristal. Mereka belum tahu, rahasia besar sedang menanti. Tapi, siapakah yang mengintai dari kejauhan? Bagaimana cerita selanjutnya? Subscribe dan like untuk cerita selanjutnya. Like, subscribe, tekan lonceng channel Tommy Hollywood.